tuleb puri ja teekasti on vaba. Nüüd tuleb kolm meist juurde. Vassiljev uuesti. Sealt saab senderdada. See kord veel ei tulnud. Jah, näha on, et kohe vahetustega tekis nagu ikkagi teravus, et meil, et kui ikka Sahovaiko võtab seal kastist palli maha, et see on kohe ohti. Ja taas sajamängumees Raio Piiraja tõuseb, Vassiljev ette jäänud. Läheb uuesti löögile ja Vassiljev! Ja taas Konstantin Vassiljev sellest kohast, millest ta löönud palju. Ja pall võikab enne Kastiljat veel maha. Jaan Väravas lõplikult ja lippud lehvivad välja ja Eesti, uskuge või mitte, on läinud Uruguay vastu 1-0 juhti Male Kokka Reinal ja võib öelda, et nüüd sõbrad läheb alles mängul 1-0 Eesti Uruguay vastu ja taas Konstantin Vassiljev, kui palju see mees on Eesti eest löönud, kui palju on ta tööd teinud ja taas kaugelt kastist eemal Konstantin Vassiljev 1-0 ja publik on joovastuses. Vaatame veel kord, piiraja jätkab Vassiljevile. Vassiljev saab tõusta ja läheb löögile. Pall põrkab seal Kastiljo ees maha ja on väravas. Ja kas on seal mingisugune suunamuutem mättake nüüd maas, miks see pall niimoodi põrkas? Põrkabki üle Kastiljo. Ja kuidas ta põrkab ja kuhu ta põrkab, ei ole oluline. Oluline on see, et lõpppunkt on värav ja seal see ongi. Ja Kastiljo mõtleb, et on ikka külm ja lumine Põhjamaa sees. Kisus tuli juurde ja ma ei tea, kus Uruguay ei olnud selleks valmis, aga see on hea, et me suudame vahetustega teha seda asja veel paremaks. Vassiljevi nurgale, kette paisti saa, Hovaiko jätka! Head inimesed, Eesti on Uruguay vastu 2-0 juhtima asunud. Ette paisti läheb see nurgale ja seal jätkab, oli see saa. Ja kas puutus keegi veel, aga Slava Sahovaiko lööb 2-0 Eesti juhtima. Oh, imelisi asju võib sünnida märtsikohisel õhtul Ale Kokk Areenal ja publik hakkab holluma, aga 25 minutit on veel mängida. Vassiljev andis korneri ette posti madalalt Sahovaikole. Ja kuidas see jätk nüüd sealt tuli? Orlana Preu keskjoone juures arutavad. Kas tahab sama kavalalt teha nagu meie peatreener, et tuua värsket verd ja sellega nagu elavust sisse, et vaatame. Ja nüüd see kordus, kus Sahovaiko saab seda palli lükata ette posti, Kastiljo ei jõua. Sealt see pall sisse läheb ja veel kord vaatame seda koll kaunitari. Ette posti Vassiljev ja sealt Saho jätkab. Ja nii tuleb 2-0 ja kolm vahetus.